abarai nabo igo ababwatani nigo bono bagenderete goikirana ase enka ya Nyagusira Peter Ondieki ime yake babe wodi yekerenyo ime yebunge North Mugirango ase county ya Nyamira hune enchira yamo yogochia koenekia kubwatoka engora yabo gochia ase Nyagusira Peter Ondieki oyore tato mwabo Walter Chanwa kurwa sense meyegatia abarai bari baikirana rituko riarero ngamundu mo speaker mokoro bwe bunge Nyamira Mheshimiwa Enoch Okero negatia baraibande asabagendera kubwatoka engora yabo buno murikito Daniel Ontiria gotomanya senchero wikirana nase kinyero ya kebobe ime yekirenyo ase bunge ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira nase nsemeiga mariganio nigagenderete bosio bumuyiga bwa matanga gokomoenia Nyagusira Mogaka Peter Ondieki Chanwa wemyaka 53 oyuleise umuske Walter Onkundi Chanwa murai kurwa ase county ya Nyamira boigo koremeremo buno mobisa bwechibese ase county ya Narok enkeiga nigorero yarigania abageni ao bacha kubaengora egatiabo yokabero mu MCA we wodi ya Manga muske Enoch Okero amone kiombe ye sauti ya Nyamira awigo bakoba obokonyi bwabo bwabene igatiabo chindagira na bamoteba Nyagusira ko bomuga kuringi bumukia nabwirwete haso okore mremo ya wanchiriria konde wensi gotayo ngana boigo abaraye bande babwatesia nero renge sokorore gototereria materari yegekuru nomuga kuringi nchira ya bende sana umuga kapita intuna gatorangerie gare twari gusomake babiga utosabira nyumba oto irere emeganerie mekuru una bakarwanire kare una bagakorire ibintu una bagachire kisigani namangana amange obeire gagotoikange una sauti ya Nyamira nabo igo gawikange asa abana inchi mono ekere banyorira obokongu buno ubu entu nabo twabora ngatiga toche ase ngenchugo cha komwa engora ase ngenchugo sira gwatatu mwabo na mono twaikire nando mushimu witu no muyare obeire bwo gosiro konene okonyire ebinyoro abo tuwe banga buna twachire iga ntori abake sauti yige bwatete Nyamira nande gere county engima igo nabo twachire asobo amo nande torabange kabisa ase ngenchugo cha koreta pole sana asubisiri ku Mogaka Chanwa umuchugo ima Thomas Ondieki pole ase ubusirwa no ya pillars ase village ase kinyoro ase eri ya ekere asense mwende omuske Chanwa nigaboria ya matiyo kobekwa samasabo namuno chinga kichiga chobo kendo bonge una asirete mwatebi wenga ni gararte naende tabogeti akarara igo na enseye kero muntu na wabwatentira ya yaranyare korara igo to confirm ngane kene mwakorari nekero ya beire igo nabuko igunga noko basaka kidogo lakini Nyasaye otoire chinguru ende toendere kubanga amazishi haya lakini abaratangane abari bande bari moyo aho tokomera nekero Nyasaye chiratari bayo Nyagusira Peter Ondieki nigo aringe omu accountant omunene ase myaka gwetane 50 iga Kenya ngakorete emirimo ase serikali nonyene chi company ao yose getira bange gatiabo omwana yo munene umuske Walter Onkundi Chanwa wikekerengo kyogotwara okugania gukura abamenyi be county ya Nyamira asa matukari bosio nkurubitire gedaseni kyagetembe kurega se county ya Nyamira litrane nguru ku Daniel Ontiri